kachindo so asenge cho mwalimu to so kwake samu na ma gachibese katetekira ingakyo mutienyi ya to ateketebese ngantu estima ya chire to akane mandre matayo to kanya to chikuimo kosine igetuko to jete mago chakosoma to makanyora estima teyo to komobolia gatebanga besa serikali tramo ntume serikali como achibe suria ebitabu gategete ebitabu tugoreri baga tugwante ko goruru ebitabu yeskuru biprint ko kartori kenga sendi chembe chiba chiro ngori gategete tunga toru 500 torweri buwe to serwero ngori to chiko kanyiro ngori go sendi go chagocha tenga ngomwa konde ngochere mwa kondo go ikanto nyoroche iba abaro chiba se to chiko mobori agatebinga ayoro moribu na nyoko bono principal documenting a principal ya ratura menjere kama nina ndio na wanafunzi tata dikotegera balimu baito bonzi balimu baite batu wanjete lakini principal ya raga tuange tata ketinonya ga goje skulu na tata watu watu tabanga no tonda no ne para tori mali ko asoko korwe skulu eto guete bobe yani esi no mbone esi yani gaki esi yani piani eto guete dorere ngieke skulu kie ti icho katubada tani bono gaki gaki bono angalia banafunzi kwa 1 point bono gaki di mai gaki ngieke bono eto gwaro meaning here 1.5 1.5 meaning here 1.5 meaning bono kwa kwanza serikali iko dirubite atasera je principal agenda pi na tata andre principal ngagera nyar ko topare tumaiga toro se none gita triste do mekro gita kerro kane amayetaro ari kwali ya nga St James nyangisai arafu toro se none compound yo ko se kolgiri na bere mne nchabu kabisa ndoko kane chiro etukumete ne chirere mabali timba tana me bakuni ne chirere una ncho muivoli iyo kuri kwegasi ya nyumba gosomia omwana na sevige ekomiti neregege chorere babegeta abana babu secondary atambe lakini barugari gege komiti omwalimu oyo gochaga kwa mutaiga kitiga nchironye ndoche egero omwana nakore genti kimwakanire school fees onache ogokani ogusuka maega oko matebi yaya nimbwata bakang'uborega yaya iyo nache tikuruga bwesinkane nkamenya kanyora abana baito baige sukuru ase chikoniere noe choere no bakoroseri bwendagera egotioka bobe abana bagakora form 4 gaiga no nyendagera teyo chiwikirenga ibere form 4 chiwikibere echiasi endagera ngachikorigere ligege ibakori iyembe pia kuke koro kuchochi tafadhali chochi watemire kabero omochabu gwatemire kabero lakini agenda bari mumbaye toko kuna nonya noyomo abantu tutaketemba bere choti ne principal basoka ngora tolengereri ngora bana baito mbali ko chikoteza kabuna into to gwekorera eskuru eyekere yachagite biya mwalimu yachaga iga otiringire skuru na magura amaego igo nto gwanje to ende tuchiko nyagosomia abana babande gari abaito bachandegeta.